Matúng bheith raibhla agus fáilte an naidheach ann sa ngáil shimplidh, naidheach na habhanna. Tá pròiseact úr an dòchas èisg Iasgaich a chuideachadh. Tá bradan agus bric Iasgaich a crìonadh a Ghàidhealtachd. Thèid an pròiseact a dhéanamh Abhainn Lusairt. Tá sin an Dùthaich Mhic Aoidh. Mairidh an pròiseact deich bliadhna. Tá Urras a Bhradain Atlantaich, Oighreachd Reay Forest, in Scotland, agus Urras Iasgaich Taobh a Ghobhraidh a pròiseact. Tá iad son áireamh èisg a fhiadhaich. Cruaichí iad liste d'haibhnichean index. Bí an liste sin chuideachadh do phróiseachtain gléiteachas eile. Bí èibhnichean an liste idir Innis Tìle go Samhain. Tá staraman a bhí ann an alba. Bha tubas sin móra an Dùn Phrìos is Thábhaigh. Chaid dá drochaid an scuapach fallamh leis an anning. Thuit drochaid-càraichean feascair Blàr Ghobhraidh. A bhís se chará uisce go leor an alba. A níist Tá an talamh Oighreachd. Tá uisce ast a tuitim. Chnoic fiáin dóran a snámh seachad h-uinneagan aithce. Tá deach Abhainn Rí gan chomhlabhairt ann an ghlasachaí. Bha an chomhlabhairt mu dhéan an amaitiir. Sé an COP fichiad sa sia a bhéir. Ach, chai Abhainn Rí gan ospidal. Thuairt na dochtar an dria go raibh féin meice fós a ghabhal. Bhraíonn Abhainn Rí cóileárí luch a chomhlabhairt trom video. Tá Abhainn Rí son gníomhan réal a chéanamach at a chomhlabhairt. Bí duine a gobarach na dhéan seo. Bí duine a gra go bhfuil a clachadh bata. Ach, Tá Abhainn Rí 50 bliana thar ceir fichiad a ghis. Cha mhór a ndéantas go bhfuil prepiltin sláinte éisce. Tá 2050 sa hain bhí as misa don seirbhísean aisige. Chúir calmach cha mhór 6,000 seirbhís an bliana. Chará sin ach chun an lunastal. Cuideach bha a bbliana seo as misa seán Oighreachd nan seirbhísean. Thuairisce company go raibh Taobh as curach. Thuairt na toraíonn nach chéil báteach an uair a chéan lua go leor. Thasaíochad uasta ag calmach. Tá dáthaíoch ast fhadalach is seachad a bhudget ag Ghàidhlig Mhic Aoidh a chlói. Tá feirg ann na mulla Mairidh ann san uan bhúmhór san Ellen. Thuairt an Taobh go raibh fálaigh ann an system scoileadh aithce. Tá gaineat ann sa bhúshain eile aithce san dúich cuideach. Thuairt go bhfuil stuthan eile a chur a bhula. Ach, tá mullaigh a gra go bhfuil stuthan riatanach a bhí ann fat míosan. Cuideach ann na mulla chaneal roinn eile ag na duine. Chaneal bú eile ann. Ar sin tha duine feirgach. Thuairt iad nach dul waibh sich a company seo
Alnan Jo Ray. Agus bishin Naidheachdan ans Rhaig shimplidh, Naidheachdan na hauna.